Dikgwele o re o ile a potlakisetsa lesea tleliniking ka mora ho hlokomela hore le rorohile methapo ya hlooho, mme o re o ile a ema nako e telele a sa fumane thuso. Ga kena ka re tere kena sister ba itlhare a re ke kopa le tšweng tswang khantse ke eme o swa reception ka yene a tswa na khantse ke eme a re wena ke re tswa ke go tswele ngwano ka ke tswa buka le selama ka o swa reception a boa a itlha anka buka eo a tswa bona o dirile ngwana ka matswa ma sister ona soma fore nna ka matswa mankganya ke nna ke boleileng kganya seo batswadi ba lesea ba se batlang ke hore toka e phethwe. Nna ke la ka ditse motho wa ka ke punishment wa bona ho hla ho bona ba mo punish ka tsele ba ka mo punishang ka yona. Lefapha la Bophelo Free State le swabisitswe ke menyenyetsi ena mme le tshepisa hore le tla ifuputsa ka botebo. Tla kenya tshebetsong diphuputso tsa rona o netefatsa hore dintlha tsohle di a fumaneha mahlakore kaofela ebile le mooki wa rona re utlwe hore ho etsahetseng. Seo batswadi ba lesea lena ba setseng le sona ke kobo eo ba tla itshedisa ka yona jwalo ka sehopotso.